Dicebam medicare tuos desiste capillos, tingere quam possis, iam tibi nulla coma est. At si passafores quiderat spatiosius illis, contigerant imum qua patet usque latus. Quid quoderant tenues et quos ornare timeres? vela colorati quali seres habent, vel pedequod gracili ducit aranea filum, cum leue deserta subtra benectit opus. Nec tamen ater erat, nec erat tamen aureus ille, sed quam vis neuter mixtus uterque color qualem cliuosa imadidis in wallibus idae, ardua de repto cortice cedrus habet adde quod dociles et centum flexibus apti et tibi nullius causa doloris erant non acus abrupit non vallum pectinis illos ornatrix tuto corpore semper erat ante meos saepes oculos ornata nec umquam brachia de repta saucia fecit acu saepetiam nondum digestis mane capillis purpureo iacuit semi supinatoro tum qua quaerat neglecta decens utraquia ut bacche cum temerin viridi gramine lassa iacet cum graciles essent tamen et lae noginis instar heo malae vexatai quanta tulere comai quam se praebuerunt ferro patienter et igni ut fieret torto nec orbe sinus clamabam scelus est istos scelus ure recrines sponte decent capiti ferre a tuo uim procul hinc remove non est qui debeat uri erudit ad motas ipse capillus acus. Formosae periere comae, quas velet Apollo, quas velet Capiti, Bacchus in esse suo. Illis contulerim, quas quondam nuda Dione pingiturum enti sustinuisse manu, quid maledis positos quereris perisse capillos, quid speculum maista ponis inepta manu. Non bene consuetis a te spectaris ocellis, ut placeas debes, immemor esse tui. Non te cantatai laiserunt paelicis herbai, non anus haemonia perfida lauit aqua nec tibi vis morbi nocuit procul omen abesto nec minuit densas in vida lingua comas facta manu culpacque tua dispendi assentis ipsa dabas capiti mixta venena tuo Nunc tibi captivos mittet Germania crines, tuta triumfatae munere gentis eris. O, quam saepe comas aliquo mirante rubebis, et dices empta nunc ego merce probor, nescio quam pro me laudat nunc istesi gambram, fama tamen memini, cum fuit ista mea. Me, miserum, lacrimas male malecontinet oraque dextra, protegit ingenuas, pictarubore genas, sustinet antiquos gremio, spectatque capillos, ei mihi non illo munera digna loco. Collige cum ultum mentem, reparabile damnumst, post modona ativa conspiciere coma.